بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans Kitab al-I'tikaf. Sa kitab la, ena enn sel sapit ladan, zis konsernan itikaf, li fer lamwatie paz. Apre sa, lerla, nou pou al lor Kitab al-Hajj. Donk, se sapit 232. Se Fadlul I'tikaf, vertu de i'tikaf. Ki vedir i'tikaf? Le verb se i'takafa, ya'takifu, ena enn ain ladan. Donk, se i'tikaf. Pena noun, ena dimoun dir intikaf. Se i'tikaf avek enn ain. I'takafa, donk, sa vedir dan lalang, makatha wa habasa. Sa vedir nou reste e nou retenir. Sa vedir la retenue, l'abstention. Nou reste, nou abstenir. Donk, dan sharia, istilahan, i'tikaf vedir enn dimoun li res dan enn plas spesifik, makhsous. Sa mo la inportan, ki li bizin spesifie ki plas li pe reste e pou enn moman spesifik. Enn dimoun spesifik res dan enn plas spesifik pou enn moman spesifik. E lerla, dan sharia, donk, nou pou trouve ki ena i'tikaf pou Ramadan, 10 dernie zour Ramadan, ki sunnat muakkada, e ena bann lezot i'tikaf, bann nawafil, bann nafil. Ena i'tikaf ki vinn wajib osi. Alor, taler enn ti moman nou explik enn tipe brievman sertin bann masail. Alor, hadith 1269, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer i'tikaf, donk dan masjid, 10 dernie zour de Ramadan. Li ti pe fer i'tikaf dan masjid 10 dernie zour de Ramadan. Alor, kifer li ti pe fer i'tikaf, kifer nou fer i'tikaf? Alor, ladan, ena posibilite pou enn dimoun, li liber li depi dunya, li liber li de so bann aktivite dunya, e li konsakre li inikman pou fer Allah so ibadat, pou raprose avek Allah, pou gagn proksimite bann anz ki la dan masjid, e pou reflesi, pou fer ibadat boukou, e sirtou pou gagn Laylatul Qadr. Enn dimoun ki dan i'tikaf, donk, definitivman, li pe gagn Laylatul Qadr. Mem si ariv sa lanwit la, li pa tro bien, sipa li'nn fatige, petet li'nn dormi enn tigit plis ki bann lezot lanwit, ouswa li pa'nn reisi fer boukou ibadat, me le sinp fe ki li dan i'tikaf, li pe rod lanwit Laylatul Qadr, li'nn fini gagn Laylatul Qadr. Donk sa se obzektif i'tikaf. Prosin hadith, 1270, وعن عائشة رضي الله عنها, raporte par Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer i'tikaf 10 dernie zour de Ramadan, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li wafat. Donk, toultan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign fer i'tikaf tou le lane, ziska ki li finn fer wafat, sallallahu alayhi wa sallam. ثم اعتكف أزواجه بعده. Aisha radiyallahu anha dir, apre sa, so bann madam finn fer i'tikaf apre li, donk zot inn kontigne sa sunnat la. E donk, se enn sunnat muakkada. I'tikaf, se enn sunnat muakkada kifaya. Ki vedir kifaya? Sa vedir si dan enn basti, enn landrwa, enn lokalite, bann dimoun ki frekant enn masjid, ena omwin enn dimoun ki vinn fer i'tikaf, alor, korek, responsabilite desarze depi lor tou dimoun. Me si pa finn gagn personn pou fer i'tikaf, masjid inn vid, lerla responsabilite la lor tou dimoun, sa fot ki inn tourn ledo avek enn sunnat muakkada la, tou dimoun sarye sa. Alor, donk, se enn sunnat muakkada, se enn tre gran kiksoz ki nou bizin kontign ankouraz bann dimoun pou fer, e sirtou bann dimoun ki lib, ki ena posibilite. Ena dimoun li pa lib, me selman li fer enn zefor, li pran konze, li fer i'tikaf. Prosin hadith, 1271 e dernie dan sa sapit la. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer itikaf dan sak Ramadan 10 zour. فلما كان العام الذي قبض فيه, kan finn ariv sa lane dan lekel li pou fer wafat la, اعتكف 20 يوما. Li ti fer itikaf 20 zour. Alor, ladan, bann oulama explik nou ki ena, donk, bann diferan posibilite. Enn explikasion ki nou gagne, se ki li ti pe rod Laylatul Qadr dan sa 10 zour omilie la. Apre sa, letan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li bann lezot informasion, donk li finn dir nou ki li dan 10 dernie zour Ramadan, donk lerla li finn kontign so itikaf pou li gagn li dan 10 dernie zour Ramadan. Enn lot explikasion ki bann oulama donn nou, se ki sa dernie lane la, kouma nou kone, dan Ramadan, nou ti gete dan hadith lot fwa la, dan Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dan enn lot dispozision, li vinn pli zenere, par exanp, e li vinn dan enn lot dispozision ki fer, parski ena enn zafer spesial ki pase, ena enn mudarasa ant li avek Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam vini, zot reviz, zot reget Koran ansam. E dan dernie lane, dan so dernie lane, Jibril alayhi salam finn fer sa de fwa, donk finn reget Koran de fwa. Donk li finn pran plis letan. Donk, enn posibilite ki bann oulama explik nou ki li finn res 20 zour dan itikaf. Apre, ladan nou konpran ki dan so dernie lane la, li finn montre nou ki fer plis ijtihad, fer plis zefor dan fer ibadat, fer plis zefor dan kit enn tipe dunya la, konsakre nou enn tipe plis dan nou din. Savedir, plis enn dimoun li koste avek so lamor, plis li bizin raprose avek Allah, plis li bizin rant dan ibadat, plis li bizin elwagn li depi dunya. Alor, kouma mo dir, itikaf, ena trwa kalite itikaf. Ena seki sunnat muakkada, seki sunnat, e sa, li arive zis dan Ramadan, ena seki wajib, avek ena seki nafil. Seki sunnat la, donk, li muakkada, bazan lor bann hadith ki nou trouve, bann lezot ankor, li bien etabli. Li arive zis dan Ramadan, e donk 10 dernie zour Ramadan, me ena dimoun kapav gard 20, ena dimoun kapav gard tou le 30 Ramadan, pena problem, okontrer, li pli bon. Donk 10 dernie zour Ramadan, sa li sunnat muakkada. Si enn dimoun anvi gagn sa sunnat la, alor li bizin respekte bann kondision. Par exanp, li bizin gard roza. Pou dimoun ki pa gard roza, pena sa itikaf sunnat la. Fode li gard roza. Li bizin fini rantre avan lanwit 21 koumanse. Savedir, avan Maghrib, 20em roza pe al fini, le asar, la kouma gagn Maghrib, 21em lanwit pou koumanse. Li bizin fini rantre avan sa. E lerla, li bizin sorti apre ki finn trouv lalinn Eid. Li pa kapav sorti avan. Kan dimoun inn trouv lalinn Eid, inn konfirme ki la demin Eid, lerla li kapav sorti. Lerla li pou gagn sa sunnat la. E ena boukou bann kondision ankor ki atase. Par exanp, li bizin res dan delimitasion masjid, e li gagn drwa sorti zis lor bann nesesite, lor sertin bann ka. Mo pa pou al lor tou bann masail, me brievman, par exanp, si enn dimoun, li dan enn masjid ki pa fer Jumma, li pa enn jamia, ena bann plas koumsa. Kan ariv ler Jumma, tou dimoun al reyni dan enn gran masjid, samem ki apel jamia masjid. Jamia vedir seki reyni. Lerla, nou pou gagn boukou dan bann gran lavil, nou pou gagn jamia. Lerla, Urdu apel li Jama Masjid. Akoz sa, nou ena Jumma Masjid. Ofet, se Jama Masjid sa. Jamia Masjid. Alor, li dan masjid ki pena Jumma. Ki li fer? Li oblize al fer Jumma la. Alor, li gagn permision pou kite pou al dan gran masjid pou fer Jumma, pou retourne. Si enn dimoun pe fer itikaf, pena manze, li pena dimoun pou pran li kont, pou amenn so manze, tousala. Li posib sa. Noumem, li posib sa. Si, alor, nou rapel ki meyer itikaf, se itikaf ki nou fer dan trwa masjid, sanktier sakre. Premie, Masjid Haram. Deziem, Masjid Nabawi. E trwaziem, Masjid Al-Aqsa. Dayer, ayat Koran ki nou tande, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Sayyidina Ibrahim alayhi salam, avek Ismail alayhi salam, "أن طهرا بيتي", ki zot pirifie mo lakaz, savedir Kaaba, pou ki? "للطائفين", pou bann ki fer tawaf, "والعاكفين", e pou bann ki fer i'tikaf. Donk la, nou trouv mansionn i'tikaf dan Masjid Haram, dan Koran. والركع السجود, e bann ki fer roukou, ki fer soujoud, bann ki fer ibadat. Donk, pli bon itikaf, se dan sa trwa masjid la, Masjid Haram, Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa. Lexanp, enn dimoun inn al fer itikaf, ou'nn al fer itikaf dan Masjid Haram, ou tousel. Kisannla pou amenn ou manze? Pena personn pou amenn ou manze. Donk, kan ariv ler kot ou neseser, bizin manze, ou gagn permision pou sorti, pou al aste manze pou vini. Selman zis le strict minimum, le neseser. Pa al pran manze, par exanp, al asiz dan food court, al manze, lerla vini, non, pran manze la, vit, vit, retourn dan masjid, revinn manz li. Alor, le strict minimum, lor bann nesesite. Ena boukou lexanp koumsa ankor, nou pa pou pas lor la. Donk sa se sunnat, i'tikaf ki sunnat. Par exanp, enn dimoun pou fer ghusl, li bizin fer ghusl zis si ghusl inn vinn obligatwar lor li. Li sorti, al fer ghusl, li vini. Li pa kapav, si pa li pe gagn so, li les mwa al pran enn bin, sa li pa posib. Ouswa si li bizin al fer so bezwin, twalet deor. Parey isi, ba, dan tou bann masjid, twalet deor. Li pa dan masjid, masjid se zis sa delimitasion la. Kouma dimoun la inn sorti andeor laba, li andeor masjid la. Dan wazukhana, se deor masjid sa. Donk, li pas minimum letan laba. Li al laba zis si bizin, li retourne. Zis kan bizin, lerla li retourne. Donk, si ena pou koz avek dimoun si, li koz le strict minimum, li retourne. Alor, li bon bann frer ki interese fer itikaf, zot aprann enn tipe sa bann masail la. Deziem kalite itikaf, se seki wajib. Sa li arive kan enn dimoun li fer enn promes, enn nadhr, ki mo pou fer 3 zour itikaf, ouswa 4 zour itikaf. Lerla li obligatwar lor li pou li fer itikaf la. Li pa neseserman dan Ramadan, li kapav lezot zour. E li kapav vinn wajib osi, kouma si enn dimoun inn fini fer niyat pou fer itikaf, sunnat par exanp, lerla so itikaf inn kase, pou enn rezon swa pou enn lot. Lerla li pou bizin ranplas li, e sa ranplase la, li vinn wajib. Trwaziem kalite, se itikaf nafil, sa li bien fleksib. Li bien fleksib, pena boukou bann kondision, li bien fasil. Savedir, pou enn moman determine, mo pe rant dan masjid, mo pe fer itikaf. Li kapav pou 5 minit, li kapav pou 1 erdtan, li kapav pou enn zour, pou 2 zour. Alor sa, se enn lokazion pou nou. A sak fwa ki nou pe rant dan masjid, nou kone nou pou vinn fer enn tipe letan dan masjid, nou fer niyat. Nawaytul i'tikaf. Ki vedir sa? Mo fer niyat pou fer itikaf. Alor li vinn itikaf nafil, pandan sa letan ki nou pou res dan masjid la, li kont koumadir nou dan itikaf. Par exanp, ou pe vinn fer namaz, ouswa ou pe vinn asiz enn tigit dan masjid, ou kone ou pou asiz enpe letan, ou pou vinn fer namaz enpe letan. Dir, fer niyat, nawaytul i'tikaf. Mem si ou pa dir li, me ou fer niyat dan ou latet ki mo pe fer niyat pou rantre pou fer itikaf. Donk, ziska ki ou sort dan masjid, ou kont ladan. Sa se itikaf nafil. Sa se itikaf nafil. Ou pa spesifie okenn letan. Si enn dimoun li pou spesifie ki mo pe fer niyat pou fer itikaf pandan enn zour, enn nwit, lerla li pou bizin fer enn zour, enn nwit. Si li fer mwins ki sa, li pou vinn wajib lor li pou li konplet sa enn zour, enn nwit la. Lerla mem itikaf la vinn wajib. Donk, pa spesifie nanye, okenn letan, kouma ou sorti dan masjid, itikaf la, li pou fini. Nou finn trouve dan hadith lao ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam finn kontign fer itikaf apre. Donk, li posib ki enn madam, li bien, ena boukou fadail ladan, ki enn madam li fer itikaf li osi. Me li bizin kler ki madam pa vinn dan masjid pou fer itikaf. Bann salaf pa'nn fer li, bann ki vinn apre pa'nn fer li, okenn nou bann oulama pa'nn fer li. Se tou resaman ki nou trouv enn nouvo kouran pe leve kot bann madam al dan masjid pou fer itikaf. Madam fer itikaf dan so lakaz. Savedir li bizin delimit enn plas, enn lasam ouswa enn parti so lakaz, kot li, sa, li pou fer itikaf. E lerla, sa plas la, li gagn, li vinn koumadir masjid la. Donk, madam la, li res ladan, li pa sorti ladan, li aplik bann kondision, li fer itikaf dan sa plas la. Donk, si li fer niyat sunnat Ramadan, donk lerla, avan 21em lanwit, li fini rantre e li sorti kan trouv lalinn. Donk, li bon nou rapel noumem sa bann zafer la. E bann dimoun ki anvi fer itikaf, li bon zot aprann, zot al get enn dimoun ki kone, zot lir enn tipe lor bann masail, get bann masail, e sirtou nou, tan ki posib, fer enn zefor, sirtou bann zenn ki ena posibilite, ki ena mwins responsabilite, e zot fer itikaf, e zot gagn enn training, zot gagn 10 zour kot zot travay lor zot spiritialite, Allah subhanahu wa ta'ala fer bann faver spesial lor zot. E sa, li vinn enn fason kot enn dimoun, donk, li kapav fer so formasion spiritiel, lor so disiplinn, tousala. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik fer so ibadat bien, fer itikaf, e ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa de nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.